Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, Hmoov Vaj zoo siab hnub no tau los ntsib koj rau hauv YouTube no thiab. Hnub no kuv yuav los piav txog ib zaj xwm txheej los yog sab sij huam tshwm sim rau tus tij laug Nom Qhua Vwj. Tij laug Nom Qhua, koj kuj kom kuv muab piav rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd, hnub no kuv kuj muaj sij hawm me ntsis, kuv yuav los piav koj zaj xwm txheej no rau sawv daws tau mloog. Peb lub zos muaj lub npe hu tias zos Dej Txias. Thaj tsam ntawm peb lub zos ntawd kuj muaj ib tug dej loj. Cov laus lawv muab tis npe hu ua dej Nab Tub. Mus ntawm peb lub zos mus rau tom tus dej tod pab mam li ntawm ib xuab moos kev thiaj mus txog tus dej loj ntawd. Tus dej Nab Tub no yog ib tug dej uas muaj ntses tshaj plaws rau lub sij hawm ntawd, thiab tam sim no los yeej tseem muaj ntses kawg li. Nyob rau ntawm lub hauv dej Nab Tub no, nws muaj ib lub pas dej loj uas sawv daws muab tis npe hais tias pas dej qhov ntses, vim hais tias lub pas dej no loj thiab tob heev, neeg los yeej nqis mus qab thu yeej nqis mus tsis ti li, ntses los coob heev thiab. Thaum lub caij ntawd yog leej twg mus txog ua ntej tshaj plaws, thawj thawj vag, ntaus thawj vag ntawm qhov chaw ntses tawm tuaj ua si ntawd, ces yeej laib txaus ev rov qab los tsev li lawm. Nyob rau xyoo 1988 ntawd, thaum lub sij hawm 10 hli ntuj, dej nyuam qhuav pib nqig, nag nyuam qhuav tu tsis ntev, kuv thiab ob tug phooj ywg peb tau sib yaum mus txhos ntses, pw ze rau thaj tsam ntawm lub pas dej loj ntawd li 100 mev. Vim hais tias peb mus txhos ntses npaj ntawd peb yeej txhob txwm mus ntaus ntses rau ntawm lub qhov ntses ntawd, yuav tsum mus pw deb zog no thiaj li rauv taws los yog koj kov ub kov no, nws thiaj tsis nrhoo mus txog pem lub qhov ntses uas ntses tawm tuaj laim ua si los yog tuaj yaim pob zeb ua si. Yog koj pw ze ntawd lawm, koj tham lus nrhoo xwb ces ntses yeej tsis tawm li lawm. Peb thiaj li pw kom ib nyuag deb zog ntawm thaj chaw ntawd, peb thiaj laib mus ntaus ntawm lub qhov ntses ntawd. Thaum peb ua tau chaw pw tag nrho lawm, peb kuj mus ntaus ntses rau ntawm lub qhov ntses ntawd. Mus txog nyob saum no saib rau hauv hav dej hauv qhov ntses nyob, ntses tuaj yaim ua si hauv. Ntses coob tiag tiag cov phooj ywg, tib co loj loj luaj nkaus xib khau, luaj ib xib, tib co ntses lawv Nplog hais tias ntses pas kees no nkaus xwb. Peb thiaj li xuas lub vas plaub, xov plaub caug tib vag rau lawm. Mag ntau tiag tiag, ntses ces tsis paub tias nti ces dej tawg plo hauv xwb. Peb kuj mus muab cov ntses txhom tau los txaus peb peb leeg nqa los rau ntawm qhov chaw pw ntawm no. Thaum lub sij hawm 6 moo yuav luag tsaus ntuj ntawd los peb kuj rov qab mus ntaus dua ib lwm thiab. Thaum peb mus txog, ntses coob ib yam li qub, tib co loj loj ib yam li qub thiab xwb. Peb rov qab ib vag rau, tseem mag ntau zog thawj thawj vag lawm thiab, ua rau peb peb leeg yeej nqa yuag tsis taus hauv hav dej hauv tawm los. Peb muab cov ntses ntawd tseev tsuag tsuag tau, peb coj los qha tau ib tsuas ntxaij uas ntau yeej ntau kawg kiag li. Thaum peb noj hmo tag lawm, peb kuj xav tias yuav mus ntaus ntses thiab, tiam sis sab heev lawm thiab peb kuj tsis mus. Peb thiaj li npaj chaw pw, pw pw txog ib tag hmo ntawd ces kuv tseem ua yog toog rov mus txog pem lub qhov ntses uas ntses tuaj yaim pob zeb ua si ntawd, ua cas ho pom ob tug hluas nkauj da da dej rau hauv. Nkawd thiaj hais rau kuv hais tias, Tij laug, los peb da dej. Ua cas es nej ho tuaj muab peb cov qaib txhom tag nrho li lawm? Nej twb paub hais tias yog peb tu coj los tsav peb, peb twb yuav tau noj tau haus los yog vim peb cov qaib ntawd xwb. Ua cas nej tseem tuaj muab txhom tag lawm thiab? Nej cia li xa kom tau rov qab tuaj rau peb nawb. Yog tsis li ntawd ces tau peb yuav yuav nej cov tuaj ko ib tug ntag lauj, coj los ua peb cov txiv, vim peb nyob qhov no los yeej tsis muaj hluas nraug kiag li thiab. Ua rau kuv tsis dheev los, hluav taws los kuj tuag tas li lawm thiab. Kuv thiaj li sawv los rauv taws rau peb cov cov ntxaij ntses ntawd kom qhuav, vim tias peb kuj laib ntses ntau kawg lawm thiab. Hnub ntawd kaj ntug ces peb yuav los tsev. Yeej ua rau kuv pw tsis tsaug zog kiag li lawm, thiab ua rau kuv txias siab kawg kiag hais tias ua cas lam ua npau suav yog toog, muaj cov hluas nkauj zoo zoo nkauj li ntawd los hais lus li ntawd rau kuv, ua rau kuv yeej tsis tshua tau luag li lawm. Thaum kaj ntug txoog lawm kuv kuj sawv los ua mov thiab ua ntses rau ob tug phooj ywg peb noj. Kuv kuj hais ob tug phooj ywg hais tias ntses los peb kuj laib ntau kawg lawm, ces hnub ntawd peb txiav txim siab los mus tsev. Ob tug phooj ywg kuj hais tias los los los, ntses los yeej txaus ev lawm thiab, peb yuav li no lawm xwb, lwm zaus peb mam li rov qab tuaj dua. Hnub ntawd peb thiaj li muab nra tu tsuag tsuag tag nrho, peb thiaj sawv kev tseem los mus tsev lawm. Hnub tim 12 lub hli ntawd thiab, kuv thiab ib tug phooj ywg wb kuj tau sib yaum hais tias wb rov qab tuaj mus ntaus ntses dua rau thaj tsam ntawd. Thaum wb tuaj mus txog rau thaj tsam ntawm lub pas dej qhov ntses uas muaj muaj ntses ntawd, tus phooj ywg kuj hais tias, koj nqa ntses es cia kuv ntaus vas ua ntej, koj lawv kuv qab. Nws kuj ntaus vas ua kuv ntej, kuv lawv nws qab nqa ntses. Thaum wb mus txog ntua rau ntawm lub pas qhov ntses ntawd, wb kuj taug lag zeb sab saud ntsia rau hauv pas dej. Nws kuj ua kuv ntej, nws kuj tsis pom dab tsi li thiab. Tiam sis kuv saib mus rau hauv lub pas dej qhov ntses hauv, ua cas tib tug nab loj tsis loj, ib liab ploog qhov muag hlaws hlo, ntsais muag nruj nroov nyob rau hauv nplaim dej hauv sawv txij nkaus taub hau, ua rau kuv ib ce cia li qaug zog tag, ib ce cia li tsis muaj zog li lawm, tshee, kuv cia li ntog rau qhov chaw ntawd. Kuv tus phooj ywg ntawd nws mus ib me pliag pem ua cas tsis pom kuv lawv nws qab li, nws thiaj li rov qab los nrhiav kuv. Thaum nws txog los nrhiav kuv ntawd, twb ua rau kuv hais tsis tau lus li lawm. Tej qhov ncauj tej txhav tag, tes taw txhav tag, mus tsis tau kev hais tsis tau lus li lawm. Nws thiaj hais tias, phooj ywg, ua cas rau koj? Los kuv yeej qhia tsis tau rau nws li. Nws txhua lo lus nws hais rau kuv, kuv yeej paub thiab yeej hnov tag nrho, tiam sis kuv hais tsis tau rau nws xwb. Kuv xam nyas kuv ob lub qhov muag rau nws hais tias kuv yeej paub kawg, yeej hnov nws hais kawg, tiam sis kuv hais tsis tau li cas rau nws li lawm. Nws thiaj li muab kuv rub mus lawm pem toj tsam ib pliag ho poob ntawd rau hauv lub pas dej thiab. Thaum nws rub kuv mus lawm pem toj lawm, nws kuj muab kuv zuaj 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 ib ce, zuaj tes zuaj taw, ua rau kuv tes taw kuj rov qab muag. Kuv thiaj li hais tau lus, kuv thiaj hais tias, phooj ywg, tsis tau lawm, wb yuav tsum mus kom deb tshaj plaws li deb tau rau ntawm thaj chaw no, muaj dab tsi kuv mam li piav rau koj. Kuv los lam sawv los mus kev xwb, tiam sis ib ce tshee tshee yeej tsis tau muaj zog li. Tus phooj ywg wb thiaj li mus ib ncuav kev thaj tsam li ntawm ob lub pas dej loj los ntawd kuv kuj mus tsis tau kev li lawm. Tsaug tsaug ib ce, kuv kuj hais rau phooj ywg tias wb so ib pliag wb mam mus. Tus phooj ywg thiaj los nug kuv hais tias, npawg, yog ua li cas rau koj tiag? Wb twb los deb li no lawm, koj piav rau kuv puas tau? Kuv thiaj li piav hais rau tus phooj ywg hais tias, nawb, thaum koj ua kiag kuv ntej los lawm, kuv saib rov qab mus rau hauv lub pas dej, pom ib tug nab taub hau los yog muaj lub ib liab ploog, qhov muag hlaws hlo ntsais muag nruj nroov, sawv hauv nplaim dej, siab tej zaum txij nkaus yus taub hau thiab. Cia li ua rau kuv ib ce txhav tag kuv thiaj ntog rau qhov ntawd, koj thiaj li rov qab los pom kuv zoo li thaum koj pom ntawd xwb. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj hais tias, Ub, yog li no ces wb tsis ntaus ntses lawm, wb yuav tsum mus tsev. Wb twb laib ib pob tawb xoom ntses no lawm thiab ces lam noj li no xwb, lwm hnub wb mam li rov qab tuaj dua. Kuv kuj hais tias, Ua li los ua li, wb mus tsev los mus, vim kuv los twb tsis muaj zog li lawm thiab ib ce tsaug tsaug thiab, tsam wb mus ces kuv ho nce tsis tau pob zeb tej ces kuv ho ntog ces ho tsoo kuv li ub li no thiab. Wb thiaj li muab ke taug kev ncaj nraim los rau pem kev tsheb loj, wb thiaj los mus tsev lawm. Ib lub hlis tom qab ntawd kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis ua cas zoo li pheej qaug zog zuj zus qaug zog zuj zus li lawm, lub zog tsis tuaj li. Poj niam me nyuam nrhiav neeb nrhiav yaig, nrhiav tshuaj kho, mus kuaj rau nram hoo mom los yeej tsis muaj ib tug mob hais tias tsim nyog kuv mob li, ua rau kuv thiaj yuag tas li ntawd. Ua neeb ua yaig npaum cas los yeej tsis pom qhov tim yog li cas li. Muaj ib hnub muaj ib tug txiv ntxawm Hmoob Xyooj nyob tsib rau, nws thiaj li tuaj txog rau ntawm hauv peb lub zos. Ces nws kuj txawj saib yaig thiab, lub koob lub npe los neeg zej zog yeej paub. Thaum nws tuaj txog ntua rau hauv peb lub zos lawm, poj niam thiaj li mus noog nws seb nws pw lub tsev twg. Kuv poj niam thiaj li mus yos tau nws pw tom ib tug txiv ntxawm Hmoob Vaj lawv. Kuv poj niam thiaj li coj nws los txog tom peb lub tsev nrog peb noj hmo. Thaum noj hmo tag lawm nws thiaj li los tuav kiag kuv sab tes, nws thiaj hais rau kuv hais tias, Ub, koj mas poob plig lawm nawb. Ua li luag tej laus hais, muaj dab tsi nws muab koj tus ntsuj tus plig lawm ntev lawm, mas koj yuav tsum tau ua neeb ua yaig mus tos koj tus plig mas thiaj los. Es koj puas tau muaj dab tsi ua rau koj ntshai yav tag dhau los los yog ib ob lub hlis ua ntej los no? No ces kuv thiaj li piav rau nws hais tias kuv mus pom qhov xwm txheej zoo li ntawd. Ces tus txiv ntxawm Hmoob Xyooj no nws thiaj hais tias, Yog lawm lauj, qhov koj noj mov tsis qab thiab koj pheej sej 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 li ko, los yog koj thiaj li yuag tag li ko los tej zaum luag muab koj tus ntsuj tus plig lawm. Ces kuv thiaj hais rau tus txiv ntxawm Hmoob Xyooj hais tias, Ua li ntawd koj puas paub yuav pab kuv li cas, kuv thiaj li yuav dim txoj kev tuag? Yog tsis muaj neeg pab ces kuv zaum no yeej kawg tuag, vim kuv twb mob los tau ib tog hli ntau no lawm. Mus hoo maum los nais maum yeej tsis pom qhov mob, ntaus tus txiv neeb tuaj ua neeb ua yaig saib los yeej tsis pom qhov tim li. Es koj puas muaj dab tsi los yog koj puas pab tau kuv li cas? Tus txiv ntxawm Hmoob Xyooj no thiaj hais tias, Nawb, tsis txhob txhawj, kuv twb tuaj txog lawm, kuv mam li pab koj. Tiam sis yuav laib siv nyiaj siv txiaj me ntsis, es koj puas xav li cas? Kuv thiaj hais rau tus txiv ntxawm no hais tias, Ntawm nyiaj txiag tsis muaj los kuv mam qiv txais coj los yuav tsiaj yuav txhuv coj los kho kuv tus kheej na, es koj txhob poob siab. Ho ntawm tus nqi ne, koj ho yuav li cas? Tus txiv ntxawm no thiaj hais tias, Me tub, ntawm tus nqi ces koj muab li cas kuv yuav li ntawd xwb. Ho ntawm qhov kho yuav kho koj ntawd no mas hais li no nawb. Kuv yuav ua neeb muab ib tug me es coj mus quas tus dab ntawd. Tsis tas li ntawd, yuav ua ib tug muaj zeej li yog tus txiv neej coj mus rau nws ua nws tus txiv, mas nws thiaj tso koj tus ntsuj tus plig rov qab los na me tub. Yog li ntawd, kuv thiaj kom poj niam mus nrhiav seb kwv tij neej tsa sawv daws puas muaj tshis los yog me es ib tug li thaj tsam li ntawm peb plaub xees kij nyiaj Nplog ntawd coj los rau tus txiv ntxawm ntawd ua neeb kho kuv. Poj niam kuj mus yos tau ib tug me es thaj tsam li ntawm plaub tsib xees nyiaj ntawd coj los cia hmo ntawd lawm. Tag kis thiaj hu cov kwv cov tij sawv daws tuaj, tus txiv ntxawm ntawd thiaj li ua thaj neeb ntawd kho kuv los yog muab tus me es ntawd coj mus quas tus dab ntawd, ua ib tug muaj zeej piv txwv li yog tus txiv neej coj mus xa mus rau tus dab ntawd ua nws tus txiv, nws thiaj tso kuv tus ntsuj tus plig rov qab los. Tom qab uas thaj neeb tag ntawd tsis ntev xwb, tsis ntau hnub tsis ntau hmo, kuv los kuj noj mov qab los thiab muaj lub dag zog sawv tau mus rau qab vaj tsib taug lawm. Tau ib lub hlis tom ntej, kuv tus kheej kuj hnov hais tias kuv lub cev no muaj zog pauv kab tib li qub. Thaum tsis tau muaj mob lawm, kuv los kuj rog tuaj mus lawm thiab. Zoo siab kawg kiag uas muaj tus txiv ntxawm no nws ho tuaj tom thawj los yog nws tuaj pab tau kuv dim hauv txoj kev tuag los lawm. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua tau nws tsaug, tsuas yog ua lo lus tso qhuav qhuav rau nws xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muab kuv zaj sab sij huam los yog qhov xwm txheej tshwm sim ntawm kuv tus kheej los piav rau nej mloog xaus li no xwb. Ho hais txog ntawm tus txiv ntxawm Hmoob Xyooj no los nws kuj tau tag sim neej lawm thiab. Tsis paub hais tias nws cov tub cov kiv zaum no ho nyob rau qhov twg lawm. Yog leej twg pom thiab tau paub no, ho qhia tuaj rau kuv, kuv yuav mus saib cov tub cov kiv thiab. Es kuv los ntsib nej li no xwb nawb, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video. Ua tsaug ntau nej sawv daws lub sij hawm uas tau los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus no. Ua tsaug nawb cov phooj ywg.